Halo teman-teman, balik lagi di channel. So, hari ini kita akan bikin video bagi-bagi, bukan bagi-bagi ya. Seperti kasih kalian tahu gimana cara mendownload ini sound effect ini guys. Belum bagi kalian tidak tahu sound effect itu apa. Ini saya contoh ini sound effect itu ini guys. Ini sound effect seperti video. Ini yang dimaksud sound effect guys. Contoh nanti saya kasih di gambar setelah inilah. Oke, setelah kalian menyaksikan itu disebut sound effect. Oke, kalian sudah mengerti. Jika kalian ingin mendownload ini sound effect-nya di mana? Seperti biasa di mana? Di link deskripsi di bawah. Tunggu dulu sebelum kalian mau mendownload ini sound effect-nya, kalian jangan lupa like dulu video ini dan subscribe channel ini guys. Oke, mungkin sound effect itu seperti itulah istilah kata yang sering dipakai oleh YouTuber itu, mungkin kalian tidak asing lah didengar di telinga kalian itu guys. Oke, mungkin cukup sekian dari video kali ini. Jika kalian, aku juga mohon maaf juga kalau video ini mungkin kualitasnya rada rendah atau apa, gak tahu guys, karena saya berusaha ini rada bermasalah, jadi nggak mau kualitasnya tuh gak mau bagus-bagus amat gitu guys, bisanya standar doang. Oke, mungkin cukup sekian dari video ini. Kalian tetap stay di channel ini karena channel ini memberikan hampir setiap hari kita memberikan video, tapi hampir jika kalian subscribe itu kalian tidak ketinggalan buat video-video seperti ini guys. Oke, see you next time, bye bye.